La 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 šva la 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 šva la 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 la. Niz stopala Vašića, golem zelen planine, baš žubori modra rijeka, Lašva njoj je lijepo ime. Kroz lanove travnih grada još grgoli, još teče, ona zjetne priče zbori o životu punom sreće. Od ulaznog mokrog praga do izlaznih voden vrata, u Lašvi je uvijek bilo sitnih zrna žuto zlata. De starinske sahat kule i te vrđava sedev kamena, svedoci su dobro stari kremena vezirskog vremena. La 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 šva. Ako rijeka na svom putu prekorači 9 stijena, tad je ona zdrava, čista, tu nikakvih sumnji nema. Godinama to su znali, pričali su ljudi isto, pa i stari ribolovci što govore svima distro. Mladica, lipljen, pastrmka, škobali, klemer, maj, ošavka i još jedna ta ribica mala koja se imenom Pez zvala. Sve jedna od tih riba vješto je pelaja i ronila, djeđe su se iz travnika svakoj od njih glasno divlila. La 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 šva la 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 la. Lijepa kao voden vila, pastrmka je krasna bila, još zgodnija mladica, zvana riječna kraljica. Školska djeca uz obalu oprezno su hodala, u korito drage Lašve cijeli dan su gledala. Od radosti zagalame kada peša ugledaju, njegovom se šaren brku svi najviše obraduju. Na cijelome našem svijetu samo jedna riba ima, što se hvata viljuškama i smrznutim trstićima. La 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 šva. Viljuškom ga malo bocneš, na obalu onda baciješ, obrišeš mu mokre škrge, pa u Lašvu opet vratiš. Lijepo skineš cipelice, bos uz rijeku gaziš, nosiš komad stakla malo, da pirgavog peša spazi. U rijekama i potocima ne živi riba fino ružnija, ali da nema maloga peša, mnoga bi djetinjstva bila tužnija. Nebom leteću lesne pice, vodama plove ribe i ribice. Budimo djeca što imaju srce, dajmo im barem od jelje barvice. La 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 šva. U našim grudima teku rijeke, od malih izvora i potoka, u našim životima kao u svemiru grgolje stotine krvotoka. Dok smo god dobri i zdravi, obalom života trebamo hodati, vodom se mrzlom umivati i peševe dušom sanjati.